Kaisa kaisa koti ni borom thangano. Tini office chalokna bagwi bo gari nangnai. Chwng si lamao achugwi, chwng si matho moidano achugwi soba khaino. Chini officer rok ki Agartala ni simi himwi do Khumulwngo office khaibainai ba? Chini officer rok ki Khumulwngo jodi bo quarter tong tongkhai, Kanchanpur hai jaga rogo, nini yang Sabum hai jaga rogo, bo ki himwi de field visit khainai ba? Neta rokni jemon samung tongo, temon officer rokni bo samung tongo. Phiya ba ang bo satai kwlaio, khoroksa khoroksa officer rokno chini samung sai obono twi ki norok wa da uansukha ba? Obono bo ma sanai bile kaisa samung khaina bagwi chini chwng 10 lokho beton rwi ma tongo. Obono twi bo to ma sanai bile, obono twi bo to bibechona ma khainai. Oboni bagwi ojukti kok rokno twi time pass khaya karwi je bill tisajak o bill no twi no jodi kok alochona khai khe belai kheno chanai. Obo ani kaisa request tongnai joto opposition chini borom gwnang leaders tongnai rokno. Kaje je bill uthapon wngkha, oro to ang kaisa phano kunu question mark wngya. Thangnai o puilani salo je recruitment ni je